Kalian udah pakai Seraki keycaps set tapi rasanya bosan karena keycapsnya terlihat polos? Coba deh lirik Seraki Dragon Novelty Keycaps. Sesuai namanya, set ini hanya dikasih novelties aja ya, sebanyak 24 keys, bukan full set keycaps. Nah, novelty-nya itu diberi pattern dragon yang unik, sehingga bikin tampilan keyboard jadi lebih menarik. Printing legend-nya pun tajam, tidak ngeblur sama sekali. Secara kualitas keycaps sama seperti Seraki V2, memakai bahan alumina seramik yang keras dan padat, menghasilkan suara lebih deep pada keyboard kalian. Feel saat dipakai berasa lebih adem dibanding keycaps plastik, namun terasa agak licin karena sangat mulus. Novelty set ini juga diberi beberapa pilihan warna, tinggal kalian sesuaikan sama warna keyboard aja.